أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 20 tarík, 11 mac, 2025. Onorár muúntu hoikkán hotá loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé de asé, ziín Bangladecór estániyo manúic ar de asé Rohingya koum miliyaré de asé bút maittó. Mas ókkol saitó giyé de gorib gonda manúic ókkole, héndilla manúic ókkoloré Mog bagir torfóttun dóri felaiyé de, Mog bagir torfóttun gereftar goijjé de, híinor babote kessú hotá hoiyúm. Ar de asé ziyán Sopro asé, Sopror mazé militari loiyaré Mog bagi loiyaré becá beci hámla ókkol, maramari ókkol óiye de, éçe de asé becá beci pablik ókkol gór sára, sáhara sára Mog ókkol ói giyé de, híinor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró 100 miliyon foijjonto Mog bagi ókkole Malaysiar mazé gaza ókkol, nicá ókkol gólai bolla buliyaré aiyé de héndilla thaimor mazé Bormar militarir torfóttun de asé dóri felaiyé de, ítararé gereftar goijjé de, híinor babote kessú onorár hotá hoiyúm. Toi ar de asé Bangladecór kemor mazé becá beci hókkani ulamaye keram ókkole Arkanolla buliyaré ar dhoilla dhoilla maa boinoré fordar sáñte rakíbolla buliyaré becá beci kucíc ókkol, mehénnot ókkol goródde dehá zar, híinor babote kessú hotá hoiyúm. Ar de asé Arkanor mazé ARSAr mujahidin loiyaré de asé Mog bagi ziín ducmon ókkol asé, híin loiyaré de asé din bodin lorai ókkol, maramari ókkol solédde. Allah pake de asé mujahidin ókkolor de asé Mog bagi ókkolor loraittin, Mog bagi ókkolor mukabalattí zitedde, híinor babote kessú hotá hoiyúm. Toi foila cúrur mazé ziín niki Bangladecór estániyo manúic ar de asé Rohingya koum miliyaré de asé bút maittó za, lokol maittó za, nizor gorib gonda manúic, nizor fuaindor dua bát hábaibolla buliyaré de asé, feçoré salaibolla buliyaré bút maittó za. Híinoré de asé bodhar kros goríyaré de asé, Bormar bodharor mazé faraiyé hén hoiyaré de asé, Mog bagi terrorist híine de asé gereftar ókkol goródde dehá zar. Ar de asé 16 zon foijjonto Bangladeciré de asé eri diyé hoódde héndilla dehá zar. Aró Rohingya koumor kessú kessú báindoré aij foijjonto eri no de hóbor ókkol no far hén hoiyaré de asé, zibá budor mazé asé, ziín niki budor bekkúnor uore zimmadar asé, híbar torfóttun hoiyé de dehá zar. Hás gorí ehón foijjonto kessú kessú Bangladecór gorib gonda báindoré de asé Mog bagir torfóttun de asé baniyaré raikké, hoi báindin de asé honó hosúri no goré, hé báindin Bormar Mog bagi ziín asé, híinoré de asé honó hálotor mazé nuksan no goré, ar de asé Bangladecór bodharor mazé de asé tará ki gorédde, zal ókkol maredde, zailla ókkole, héndilla manúic ókkoloré de asé Bormar bodharot faraiyé hén hoiyaré de asé Mog bagi ókkole gereftar goijjé. Hás gorí de asé Bangladecór sorkaror torfóttun de asé taráre súraibolla buliyaré, taráre de asé alga goríbolla buliyaré Mog bagir átottun becá beci mehénnot ókkol, kucíc ókkol gorédde héndilla dehá zar. Yar age kessú Mog bagi ókkole dóri felaiyé de Bangladecór estániyo báiyain, héndilla kessú báiyaindoré eri diyé hoódde héndilla kessú fúna zar. Toi hás gorí de asé ziyán Sopror mazé de asé, militari loiyaré de asé, Mog bagi loiyaré lorai ókkol, maramari ókkol ódde asé, híinor mazé de asé becá beci Mog bagi ókkol moredde, becá beci Mog bagi ókkolor hóbor ókkol no fadde, ar de asé ziín awam pablik ókkol, sibiliyan ókkol asé, híin de asé dhoilla dhoilla besáhara ói zargói de, Rohingya koum zendilla yar age óil, héndilla de asé Mog ókkol ói zargói de, héndilla dehá zar. Hás gorí de asé Rohingya koumoré Allaye suke suke dehár, ziín Mog ókkol asé, híine de asé añára Rohingya koumoré zotó mazé Mog bagi ókkole, ziín Bormar sorkar accíl, híine zulum goijjé de thaimor mazé Mog ókkol beci kúci óil. Becá beci de asé tará ki gorí fari buli thaijjil, kúci óiyaré añárar koumoré durai diyaré tará cánti faibo buli thaijjil. Ehón de asé Arkanor mazé ziín Mog ókkol asé, hítararó híyan cúru óiye, zendilla niki Rohingya koumoré de asé Bormar sorkare goijjil, Mog bagi ókkole goijjil, héndilla de asé Mog ókkoloré cúru óiye dehá zar. Hás gorí de asé becá beci cúkuriya. Ziín Mog ókkol asé, híinoré de asé honó hálotor mazé sár no der, Mog bagi zeçé asé, Mog bagi farak goillé de farak marer, héçe ki sibiliyan asé, héçe ki awam pablik asé, híin de asé militarir torfóttun no sár. Zeçé asé héçe marer, gáñthir mazé táke dóile gáñthir marer Mog bagir. Ze honókkan farar mazé, ze honókkan zagar mazé zodi uggúa zodi ekzon zodi Mog bagi táke de híin óile uddúa fara híyanor mazé, zaga híyanor mazé de asé militarir torfóttun de asé boro boro hámla ókkol salar, dron hámla óite, jaházor hámla óite, plenor hámla óite, dhoilla dhoilla boro boro tuf ókkol, bum ókkol maredde dehá zar zeçé zeçé Mog bagi asé héçe héçe. Te hás gorí de asé, hítara moriyaré dóngco ói zagói, añárattún hítara loiyaré de asé matá gamabar kessú nái. Asé ar kessú kessú Mog bagi ókkole, zeén niki Malaysiar mazé nicá ókkol, gaza ókkol gólaibolla buliyaré becá beci manúic ókkol aiyé de, héndilla thaimor mazé Bormar sorkaror torfóttun de asé tará dóri felaiyé, Bormar sorkaror torfóttun de asé gereftar gorí felaiyé, tará de asé dóri felaiyé, hén hoiyaré zanai diyé. Toi hás gorí ziín Mog bagi ókkol asé, híine de asé Malaysiar mazé hóraf ziníc ókkol, nicá gaza ókkol gólaibolla buliyaré aiyé de hén thaimor mazé Bormar militarir torfóttun de asé tará dóri felaiyé, dóriyaré de asé becá beci sáza ókkol der hén hoódde zana zar. Ar de asé Rohingyar hókolla buliyaré, Rohingya zatir raitolla buliyaré, Arkanor mazé din Islamoré kayem goríbolla buliyaré, Arkan Rohingya Salvation Army ziín asé híine de asé Arkanolla buliyaré becá beci kucíc ókkol, mehénnot ókkol gorí zadde dehá zar din bodin. Aró de asé Rohingya koumor zetodin foijjonto hók no fa, hétodin foijjonto Arkanor mazé de asé lorai no thamaibo, lorai de asé Arkanor mazé bondó no óibo hén hoódde dehá zar. Aró din bodin de asé Rohingya koum zeçé zeçé asé, héçe héçe de asé fottí uggúa báiyaindóre de asé Rohingya mujahidinor torfóttun, ARSA freedom fighteror torfóttun de asé duar aros goríbolla buli aró fottí uggwá musolmanore dawot de dehá zar, fottí uggwá musolmanore hoó de dehá zar, ARSA mujahidinolla dua goríbolla buli. Toi aró Rohingya koumor bútore zetuwá group asé, zetuwá party ókkol asé, fottí uggwá partyre de asé, ARSA mujahidinor torfóttun de asé, din bodin dawot diyar mazé asé, Rohingya koumor mujahidin ókkolore dawot diyaré, ettefak óiyaré de asé, Rohingyar hókolla buliyaré, Rohingya zatir right olla buliyaré, ham goríbolla buliyaré, ARSA mujahidin ókkole de asé, din bodin hoó de asé. Toi hás gorí añára Rohingya koume acá gorí, onora fottí uggwá party ettefak óiyaré, ettehad óiyaré, Rohingya koumor hókolla buliyaré, Arkanor mazé de asé mosjid madrasa furai di félai de, Rohingya koumor maa boinore zulum goijjé de, hínor bodola lobolla kucíc goríba buli añára acá gorí. Hás gorí aró Bangladecor kemor mazé hókkani ulamaye keram ókkole de asé, Rohingya maa boinore izzot dóngco ói zargói de, dalal ókkolor átor mazé foriyaré, dhahait ókkolor átor mazé foriyaré, ar de asé zin batfar ókkol asé, hínor átor mazé foriyaré, hínore hefazot goríbolla buliyaré, beca beci wasor mahfilor mazé Rohingya koumore buzáibolla, buz dibolla sar. Ar de asé Rohingya musolmanor decólla, ar de asé Arkanolla buliyaré, kucíc goríbolla buliyaré, zin hókkani ulamaye keram ókkol asé, híne de asé wasor moidanor mazé de asé boyan ókkol gorér. Hás gorí añára acá gorír, zin añára Rohingya koumor bútore zoutuk buli hoiyaré fitna asé, híyan de asé bondó óibo buli, zin murubbi keram ókkol asé, onorar huzze endilla boyan dóri, zoutukore bondó goríba buli acá gorí. Dóilla dóilla maa boin zin bidecor mazé aibolla sódde asó, Allar waste no félaile behétor óibo, nojuwan bái no félaile behétor óibo. Toi hás gorí de asé Arkanor mazé zin ARSA mujahidin ókkole Rohingya zatir hókolla buliyaré ham gorér, fottí uggwá Rohingya koume de asé beca beci tarare cúkuriya zanar, ar de asé taralla dua zanar. Rohingya zatir hókolla buliyaré tará bidi fuaindor cúk cánti no saiyaré, Allar razi goríbolla buliyaré, Allar rastar mazé de asé jihad goríbolla giyé de híyanolla buliyaré. Toi hás gorí añárare yó Allah pake fottí ekzonore ze zeçé zeçé así, Arkanot zaiyaré nizor maa boinor bodola loi faribólla, Arkanot zaiyaré jihad gorí faribólla, nizor hókolla buliyaré, Arkanor mazé din Islamore kayem gorí faribólla, añárare yó Allah pake fottí ekzonore kobul gorouk. Toi hás gorí de asé Rohingya koumor mastor daktor ókkole yó beca beci mehénnot mujaheda ókkol goré Rohingya koumolla buliyaré. Ítara zodi sóiyi sóiyi goródde óile Allah pake tarare yó de asé kobul gorouk. Hás gorí Arkanor mazé ze mujahidin báiyain de asé nizor hókolla buliyaré, Rohingya koumor zatir hókolla buliyaré, fura 40 lak Rohingyar fokkóttun de asé. Hás gorí de asé Arkanor mazé ze báiyain nizor janore dibolla giyé, Arkanor mazé Islamore kayem goríbolla buliyaré, Rohingya koumor hókolla buliyaré giyé de asé. Allah pake tarare ze niyote giyé hé niyot fura gorouk, ar tarar somosto afot bala musibotore de asé Allah pake dur gorí douk, ar de asé Allah pake fottí ekzonore Rohingya koumore de asé jihador muhabbot dilot rakíyaré de asé. Toi Allah pake fottí ekzonore de asé Arkanor zobinolla kobul gorouk, Arkanor zobinor mazé zaiyaré jihad gorí faribólla kobul gorouk. Ar hotá eddur, añí Mufid Sarkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.